Switch. Es el dispositivo digital lógico de interconexión de equipos que opera en la capa de enlace de datos del modelo OSI. Su función es interconectar dos o más hosts, similar a los puentes de red, pasando datos de un segmento a otro de acuerdo a la dirección MAC de destino de las tramas en la red y eliminando la conexión una vez finalizada. Los switches son piezas de construcción clave para cualquier red. Conectan varios dispositivos como computadoras, access points inalámbricos, impresoras y servidores, en la misma red dentro de un edificio o campus. Un switch permite a los dispositivos conectados compartir información y comunicarse entre sí. Un switch de red no administrado está diseñado para que pueda simplemente conectarlo y funcione sin necesidad de configuración. Los switches no administrados se usan generalmente para la conectividad básica. En general se verán en redes domésticas o donde sea que se necesiten unos o cuantos puertos más, como en un subescritorio, en un laboratorio o en sala de conferencias. Los dispositivos de interconexión tienen dos ámbitos de actuación en las redes telemáticas. En un primer nivel se encuentran los más conocidos, los routers, que se encargan de la interconexión de las redes. En un segundo nivel estarían los switches, que son los encargados de la interconexión de equipos dentro de una misma red. O lo que es lo mismo, son los dispositivos que juntan el cableado, constituyen las redes del área local o LAN. Se trata de un dispositivo que nos permitirá interconectar los distintos equipos y nodos en una red, siempre cableada, y esto será importante tenerlo en cuenta. De hecho, un switch siempre va interconectado o siempre va a interconectar dispositivos en una red de área local. Ya sabéis, la que conocemos por LAN. Los switches operan en una capa de enlace o capa 2 del modelo OSI, un modelo de referencia utilizado para los protocolos de red y su definición. La capa de enlace de datos es la que sitúa entre la capa 1 o física, medios de transporte y señales, y la capa 3 o de red, enrutamiento y direccionamiento lógico. Esta se ocupa del direccionamiento físico de los paquetes que viajan por la red de acuerdo con la dirección MAC asociada a cada dispositivo en el conectado. Leyendo la dirección MAC origen de cada trama o datagrama recibidos, registrando el puerto por el cual se recibió la dirección MAC. De esta forma, el puente o el switch aprende qué direcciones pertenecen a los dispositivos conectados a cada puerto. La tabla MAC debe llenarse con las direcciones MAC y sus puertos correspondientes. El proceso de aprendizaje permite que estos mapeos se adquieran dinámicamente durante el funcionamiento normal. A medida que cada trama ingresa al switch, el switch analiza la dirección MAC de origen. Mediante un proceso de búsqueda, el switch determina si la tabla ya contiene una entrada para una dirección MAC. Si no existe ninguna entrada, el switch crea una nueva entrada en la tabla MAC utilizando la dirección MAC de origen.
y asocia la dirección con el puerto en el que llegó la entrada. Ahora, el switch puede utilizar este mapeo para reenviar tramas a este nodo. En una red, los switches gestionan tablas de dirección MAC para dirigir el tráfico entre sus diferentes puertos de manera más eficiente. A través del ataque MAC Flooding, un atacante podría colapsar esa tabla, provocando que el switch pase a enviar los paquetes que le lleguen a través de todos sus puertos y de esa manera poder interceptar el tráfico. Si el switch no sabe a qué puerto enviar una trama porque la dirección MAC de destino no se encuentra en la tabla MAC, el switch envía la trama a todos los puertos, excepto al puerto en el que llegó la trama. El proceso, que consiste en enviar una trama a todos los segmentos, se denomina inundación. El switch no reenvía la trama al puerto en el que llegó la trama porque cualquier destino de ese segmento ya habrá recibido la trama. La inundación también se utiliza para tramas que se envían a la dirección MAC de broadcast. El reenvío selectivo es el proceso por el cual se analiza la dirección MAC de destino de una trama y se reenvía al puerto correspondiente. Esta función principal del switch, cuando una trama de un nodo llega al switch y el switch ya prendió su MAC, dicha dirección se hace coincidir con una entrada de la tabla MAC y la trama se reenvía al puerto correspondiente. El reenvío selectivo es el proceso por el cual se analiza la dirección MAC de destino de una trama y se reenvía al puerto correspondiente. Esta es la función principal del switch. Cuando una trama de un nodo llega al switch y el switch ya aprendió la dirección MAC, se hacen coincidir con dicha dirección para la entrada de la tabla MAC y la trama se reenvía al puerto correspondiente. En lugar de saturar la trama hacia todos los puertos, el switch envía la trama al nodo de destino a través del puerto indicado. Esta acción se le denomina reenvío. En algunos casos la trama no se reenvía. Este proceso se denomina filtrado de la trama. Un switch no reenvía una trama al mismo puerto en el que llega. El switch también descartará una trama corrupta. En algunos casos la trama no se reenvía. Este proceso se denomina filtrado de la trama. Uno de los usos del filtrado ya se descubrió. Un switch no reenvía una trama al mismo puerto en el que llega. El switch también descartará una trama corrupta. Si una trama no aprueba la verificación CRC, dicha trama se descarta. Otra razón por la que una trama se filtra es por motivos de seguridad. Un switch tiene configuraciones de seguridad para bloquear tramas hacia o desde direcciones MAC selectivas a puertos específicos. Las entradas de la tabla MAC se adquirieron mediante el proceso de aprendizaje, reciben una marca horaria. La marca horaria se utiliza como instrumento para eliminar las entradas antiguas de la tabla MAC. Después de que se crea una entrada en la tabla MAC,
Un proceso comienza una cuenta regresiva utilizando la marca horaria como el valor inicial.